I^saa^yaa 1075 wuov pin sou nyei zaang naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Si^on Hingh nqa'haav hingv oix duqv nyei njang-laangc. 60 zaang da'yietv yiemc. Jiez daaih ziux jienv njang, weic zuqc meih nyei njang taux aqv. Ziouv nyei njang-laangc cuotv daaih ziux jienv meih daaih. Nyeic yiemc. Mangc maah! Hmuangx oix gomv buangv lungh ndiev. Mapv maengc nyei hmuangx gormx gomv maanc fingx. Mv baac Ziouv oix ziux jienv meih, mienh ziouc buatc meih nyei njang-laangc. Yiem meih gu'nguaaic. Da'faam yiemc. Maanc guoqv mienh oix daaih lorz meih nyei njang. Hungh diex oix daaih lorz meih lungh ndorm nziouv nyei njang. Da'feix yiemc. Cau meih nyei hmien mangc biei bung, buatc meih nyei baeqc fingx yietc zungv gapv zunv daaih meih naaiv. Meih nyei dorn mbuo yiem go nyei dorngx nzuonx. Meih nyei sieqv yaac hnangv fu'jueiv nor duqv hlorpv jienv daaih. Da'hmz. Wuov zanc meih mangc buatc ziouc a'hneiv haic, njien-youh gau, mba'nziu mbopv-mbopv nyei, weic zuqc koiv bungx zuoqc nyei huox huin daaih lorz meih. Maanc guoqv nyei zinh zoih yaac oix daaih guei meih. Da'luoqc yiemc. Lorh torh guanh liemh Mi^ndien caux Efaa daaih nyei lorh torh lunx oix buangv meih nyei deic-bung. Yiem Qe^mbaa nyei zuangx mienh oix daaih yaac dorh jiem caux fanh sen, fanh gen sen daaih zunv gorngv ceng Ziouv nyei waac. Da'cietv yiemc. Ke^ndaa nyei yietc zungv ba'gi yungh guanh oix gapv zunv meih naaiv. Ne^mbaa^yopv nyei ba'gi yungh gouv oix fu-sux meih. Ninh mbuo oix faaux yie nyei ziec-dorngh benx yie a'hneiv zipv fongc horc ziec nyei ga'naaiv. Yie oix bun yie nyei biauv gauh njang-laangc jiex zinh ndaangc. Da'betv yiemc. Ndaix daaih hnangv mbuonx yaac hnangv baeqc gopv nzuonx. Ninh nyei lauz naaiv deix se haaix dauh? Da'juov yiemc. Zuangx koiv-nzou zungv zuov jienv yie. Taasitv nyei nzangv guanh dorh jauv dorh jienv meih nyei dorn mbuo yiem go nyei dorngx nzuonx, aengx dorh jienv ninh mbuo nyei jiem nyaanh daaih. Mbienv nzuonx bung oc. Weic taaih Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, nyei mbuox, se I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh, weic zuqc ninh bun meih maaih njang-laangc. Ganh fingx mienh oix ceng meih nyei zingh laatc, ninh mbuo nyei hungh diex oix fu-sux meih. Weic zuqc yie qiex jiez meih ziouc mborqv meih. Mv baac ih zanc yie korv-lienh meih ceix en bun meih. Meih nyei zingh gaengh oix zanc-zanc koi nqoi, ziangh hnoi ziangh muonz maiv guon, weic bun mienh dorh maanc guoqv nyei zinh zoih daaih bun meih, liemh ninh mbuo nyei hungh diex yaac yuonx jienv daaih. Weic zuqc haaix norm guoqv haaix fingx mienh maiv fu-sux meih zungv zuqc baaic waaic. Wuov deix norm-norm guoqv yaac oix zuqc baaic waaic nzengc. Le^mbaa^norn gauh longx jiex nyei ndiangx oix taux meih naaiv. Buo kuaaiv normh nyei zongh caux i nyungc zongh ndiangx, weic zorng yie nyei singx dinc nyei dorngx nzueic, yaac bun yie nyei zaux caaiv nyei dorngx maaih njang-laangc. Zeix meih wuov dauh mienh nyei zeiv-fun oix daaih yiem meih nyei nza'hmien ndoqv njiec mangc piex meih wuov deix, oix gueic njiec meih nyei zaux-hlen baaix. Ninh mbuo oix heuc meih zoux Ziouv nyei zingh, I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh nyei zingh, Si^on. Maiv gunv meih zuqc guangc zuqc nzorng, maiv maaih mienh jiex jauv, yie oix bun meih zoux hlo puix duqv ceng, doic jiex doic benx njien-youh nyei dorngx. Maanc guoqv maanc hungh oix goux jienv meih, hnangv maa goux ninh nyei fu'jueiv nor. Meih ziouc hiuv duqv yie Ziouv, dongh meih nyei njoux en, njoux Ziouv, zuoqc meih wuov dauh se Yaakopv nyei henv haic nyei Tin-Hungh. Yie oix dorh jiem daaih div dongh siqv, dorh nyaanh div hlieqv. Yie oix dorh dongh siqv daaih div ndiangx, dorh hlieqv div la'bieiv. Yie oix longc baengh orn weic zoux meih nyei jien, bun zoux horpc nyei jauv gunv meih. 18 yiemc. Yiem naaiv mingh yiem meih nyei deic-bung maiv haiz ciouv nyei doqc nyei sic. Yiem meih nyei gapv-jaaix gu'nyuoz yaac maiv haiz baaic waaic baaic huaang nyei jauv. Meih ziouc bun meih nyei zingh laatc maaih mbuox heuc Yoc^en, yaac bun meih nyei zingh gaengh maaih mbuox heuc Ceng. 19 yiemc. Mba'hnoi maiv aengx zoux meih lungh hnoi zanc nyei njang, hlaax nyutc maiv aengx ziux meih, weic zuqc Ziouv oix zoux meih nyei yietc liuz nyei njang. Meih nyei Tin-Hungh oix benx meih nyei njang-laangc. 20 yiemc. Meih nyei mba'hnoi maiv muotv, meih nyei hlaax maiv aengx faix, weic zuqc Ziouv zungv oix zoux meih nyei yietc liuz nyei njang. Meih zuqc nzauh nyiemv nyei hnoi-nyieqc yaac jiex mi'aqv. 21. Meih nyei yietc liuz baeqc fingx ziouc benx kuv mienh. Ninh mbuo duqv nzipc deic-bung benx ninh mbuo yietc liuz nyei buonc. Ninh mbuo se yie zuangx nyei cun, benx yie nyei buoz zoux nyei gong, weic biux mengh yie nyei njang-laangc. 22. Gauh zoqc jiex nyei mienh oix benx yietc fingx, gauh faix jiex nyei fingx oix benx yietc domh guanh, yietc domh guoqv mienh. Yie se Ziouv, taux ziangh hoc yie oix siepv-siepv nyei zoux naaiv deix sic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tin-Hungh longc meih mbuo zoux gong, ceix fuqv bun meih mbuo doic mbuox jiex doic, laanh mbuox jiex laanh, lomh nzoih juangc jienv gong, Tin-Hungh nyei gong zoux yiem naaiv YouTube oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo, dongh meih mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.